لا صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ثمانية، ثمانية، جوري عليهم يا علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла духьа бусалба дин камарен. 70 эзар зикар мо баь, мел кхайкабергба вай аьнна нийят даь, Ӏохайша вай даьккхача, 70 эзар зикар михьа маьлах баьннаб мел. Пайхамара, пайхамара дезал диллача салаватех баьннаб мел. Шахьадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлера гешт дехара. Хоза гӀулакх дича уйла Дала вошалбенна мел. ӀалайхӀи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда. Эггара хьалха Дала дайзаш Мухьаммада, вай пайхамара барри ве. ШоллагӀа Дала ловшан, товшан устаз волча цох. Киши ва Хьажийна мубарака барри. Даьла элчана вай устаза карахь волча Дала дунен чура бакъахьаре. Кхалхар Ӏайолаш бусалба дин камаре. Къабал хургдолча хӀаман укхун сила совгӀата барри. Оаш мел бенча вай бар, веза воккха волча Дала ший къахетам духьа вайгара мискар, шийгара мур баь, наьха дӀахьош. Ӏазап яле Ӏазапах йоаккхийла, Ӏазап яце даржа лаьтта мулка сов йоаккхийла. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам царна тӀехьа латтабе, тӀехьа тӀаоттадолаш тхона тӀехьа латтабе, я АллахӀ. Амин. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل الذكر لا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай бусалба дин гонахьа этта тамаре. لا إله إلا الله аьнна яхар Даьла еза йоаккхаш цӀерагӀа баьнна бола. Пайхамара, пайхамара дезал даллалца салаватех баьнна бола. Шахьадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна Даьла еза. Хоза гӀулакх, дика уйлах, Дала воккхача мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда. Эггара хьалха Дала дайтача Мухьаммада, вай пайхамара баларе веза. ШоллагӀа Дала ловчун, товчун устаз волча цох, киша ва Хьажий Мубарака баларе веза. Даьла Элчано вай устаза карагӀ вола Дала дунен чура бакъахьа, халха дӀайолаш вай бусалба дин тамаре. А бала хургдолча хӀаман укхун сина совгӀата баларе. Тамаре тӀайолаш кашаме ахӀлунашта баларе. Керда шера ахьар кӀантӀа дӀалатташ, баларе цӀеношта баларе. Вай мел болча вай баларе, вахтун волча Дала ший къахетам да. Вайгара мискал шийгара нур е баь, и мел гӀо дахка. Ӏазабе яле, Ӏазабе лоархӀаме, Ӏазабе мискал карзах дахка. Везан Даьла, шортта хӀама болаш бола къахетам укхун тӀехьаллатте, тӀехьа тӀагӀоргдолаш тӀехьаллатте, я АллахӀ. Чувеча гӀадйодаш, иштта дика йолаш, Ӏарийца, шийца хоза баьха нах. Иштта дика саг яр. Ассаламу Ӏалайкум, массаршка. Ер са веший йоӀ я. ТӀаккха ер зӀамига долча хана цхьа дика йолаш, ламаз долаш, марха долаш хьаена саг я. Чувена хьаьша вера. Тхона йоӀ, йиша йолаш, къахьена нус йолаш. Дала декъала йойла ер, ер дуза варжа. Дала иман долаш, сабар, алхьамдулиллахӀ, Дала гешт долда, Дала раьза хилва, Дала ешам долаш, Дала декъала йойла. Амин. Комаьрша низ еза, комаьрша низ. Ламаз, марха долаш, чувена хьаьша даь, чӀоагӀа зерат деш, дика йола дӀайола саг я ер. Дика ян тешал мегаргда. Дала гешт долда. Декъала. Хьан даьха нах да тхо, дукха ха яц ер йовр Ӏобаьхка. Ер енаш дийхьа дийца, ер йовр юса. Хьан сага зӀамига, воккха, укх Тамарига халахетар долаш дош аьнна цхьа мотт яц. Ламаз дар оаха, марха дар оаха. Мара мутӀахьа яр ер, дезала дика нана яр ер. Юрта дика юртархо яр ер. Дала гешт долда. Цхьан сагаца гӀулакх доацаш, эздел йоацаш, ши везача сага муфти йоацаш, чаккхе саг я. Наьра цӀеш дезаш яр ер шоай само. Я вон, наьра цӀера дий хьона, Алла тайпа бар, гаргара бар, цу бан хьашар я йолаш, ара ваха. Дикар саг чаккхе я йолаш, Дала гешт долда, Тамара, Дала гешт вайна долда. Ер дика хила белло, ер цхьан чу дийцаре, ер цхьан чу дийцаре. Дика тӀехье йихийта, дика тӀехье йихийта юташ я. Къонах бахьа оал мел бола дезал, сона юхе вахьа оал ши кӀаьнк. Заман долаш, марха долаш, юрташ юкъе болаш, шоай леладеш дола хьанал хӀама леладеш, шоай хӀаман тӀа деш хьона, закат дӀаалаш, закат дӀаалаш, воккхагӀчо воккхагӀа долаш, зӀамагӀчо зӀамагӀа долаш, дика дезал хьакхебе, дика тӀехье хьакхебе дӀаютташ. Дала шун тӀехье лело, ер вай Дала лело. Дала гешт къонах долда, Дала гешт вайна долда. Даха дахка мискъал тӀехьа хьажа кхоачаш вай ийша бетта Дала ийша ма долда. رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ер вай бусалба тамари, цхьа дӀадолхаш, хьадоагӀаш чакхбаьхача, ла илахӀа иллаллахӀ яхарах, пайхамара салават дехкарах, деш мерза чоккхача зикарах, ладувгӀарах, вайна ярах, мича беса мел хургболаш еш Ӏамалах, Дала вайшта бенна мел хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар вай. ШоллагӀа, Дала къовла езан велча, Дала Ӏалама кийчвеча вай Хьажий балар вай. Даьла Элчан устаз Хьажий кара гӀолла ер дуне тӀа Ӏахаташ дӀайодаш вай бусалба вешийна тамарин балар вай. Дала шийна дукха везаш Хьабиб да, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайга тӀехьара мотт оттабаь, мотт оттабаь кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, цунах совгӀат даь, Дала из маьл цунга дӀакхоачаш болба. Дала Ӏазабах йола Ӏазабах хьалхайоаккхийла. Дала даржагахьа, мулкагахьа йола даржехьа, мулкехьа са лакхайоаккхийла. Дала ший шортта хинна бола къахетам Элчан дера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо арт цунга, вайга, вай байначарга, пайхамара умматага кхоачаш долда. Дала йода моттиг даькъала йойла хьона. اللهم فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.